ole pathian khongai na le za ngai na ro pui taka wangin kan zirlai Ibrahimi te hne na le kha thon kan sunjam le thei do na ama sain kan group member zong tele mundanga tanga kan bible zirlai min lo zom tu zong lo ngai thatu te zong in za vain thole isu krista mingin sibai kabuk sewa voina kan zirlai he zirlai zani samriat le pakuana alo ni ta a kan zirlai tur he hebrai bung som pathum chang som palina le chang som pangana ani a ten kan thupuya tan faka in thoina ihlanang u te he ani don ani chuan kan zirlai tur chang som palina le chang som pangana he lo ngai thaila heta hian khomun nget kan nei silawa kholo la om tur chu kan zong zo kani ti chuan ma zara chuan faka in thoina he pathian hena ihlan fawang u chu aming tan na muite ra chu ani te he ani a lalpana thu mal min som sakro se amen chang som le palina heta hian khomun nget kan nei silawa kholo la om tur chu kan zong zo kani te he bible chang ka riat masak ber ani lo point ka riat sian masak ber chu ani in ka ria ziale chiar ka thiam tir atangin spell chopa ka chiar lai atangin ka puin kan khan suka chokin fia tokin aziaka chu kan veiwa pa piang a chiar thei tur hianin a oma kan chiar reng mai ni heta khomun hian khomun nget kan nei silawa kholo la om tur chu kan zong zo kani te he tu ta tang chuan thin lunga hena be nget tlat maya a thua hi ka khre mai ni lawa he khovela hian mun nget kan nei lo zia hi no pante ta tangin chu chuan min riat tir ani Hebraimi te na le khathon ziak tu po hian he khovel hi kan hun nget tur kan hun hlun tur ani lo zia hi a re chiang le ni in alanga sumya wang chuan hun hlun nei tu i suwa chu Jerusalem khopui chunga ni lo dai pona khenbe ania chu wangin a hnena dai pona ikal suakang u te in asomani Jerusalem khopui ngei po chu khomun nget ani lo zia ria a chu wang chuan khomun nget nei tu Krista i suwa chu pan mai turani ti le pan mai turin ale khathona te he asom ane rinna kan pa Abraham chuan mikhwal le cham mai ani thu he alo sei to a Genesis bung samni pathum chang liya khan Abraham hian lalpan ako main mikhwal le cham mai ani zia ria in ako tu rampek tiam tu chu apana amain ramlun bik ram nget bik an nei lawa pem kwal anni antia chu tiang mi ani na tangsan pathianin ram mun nget pek turin akowa chumi chu apan ta a petu tura chu ako tu chu ringin maselal pan ram chu apenghal mai lawa aram tiam kanana chuan afapa le atupa zakopa thlengin mikhwal anlani tarenga ram nget tiam tu chu rin oma an ngaya wangin do thei takin an nga ka an suana ram chu lungkham ni sela chuan kirle na rem chang an muto nge yang ti in Hebrai ziak tu hin min ril kha nima sela ram thale zwal chak ania atia chu ram thale zwal so wanami ni din Hebrai ziak tu khanin asaya amaro chu Abraham ate hi chuanin ram thale zwal wanami chu an khia ange khelawang kan sei theilawa an nga tak zok kanan ram om chunga an nga tak zok ka ero kha chu kanan ram lalpana pe khuna kha ania chumi chu chua san adu lo te thu amalama po kan lo zir to kha kanan ram kha chua san adu lo ai gupta tram tlana azukal poin a ho chole a ram house zoka acham len lo afapa isaka nupui nei dona a chi a lo atir pain
nula su va mu po ni la helama local hi du talo se kan tinge ka tiang ka pu hi khilama ka hruai mai don em miang nula omna lama chuan ati po khan ka fa pa hi heta tanga hruai so lo tur hian tim khurro atia kanan ram akha an chen na tur an hun ngeta ta na pathian in a pek tur an chuani ti a hriata wangin chuta chuan an hak tlat mai ni chu ti chuan sei to ang khan amma huna le a fa pa isaka huna po zakopa huna po pek an nilawa ma se an tu chuan te huna khan kum tam tak nuwa pek an ni chawani ti bible in min khila kan zirlai ma salama po chung chu chiang takin kan zir to kha chumi chu nga kin ta khan an om reng ani lal davida point sam som thum pakwa chang som pahnia khan olal pa ka tong trai nei ngai thala ka au na hian beng sila kamit tui tla hi ngoi san suang che imi khual kania mi tha tu te zong ang khan pe mai kanisia alo tia chu tiang suan lal davida point khovel hi mun nget tur ani lo zia a ria chume wang chuan ama angai sak turin amit tuitla te po ngoi san lo turin lalpa pathian chu alo auto ani heng pathian miro pui tak te hian khovela hian mi khwal le cham mai an ni zia an lo lan tir to a abraham le atha ten an nga kanan ram ngei po chu lun lo tur ani a lalpan adin sak khopui jerusalem le achunga temple ngei po chu reilo te tan mai ani mi hring ngei po chhum reilo te lo langa bole tamai thin ang chau hi kan ni ti pathian thuin min thrila lalpa thu ero chu satuan tan ani te ni chu kholo la om tur kan zon chu wanami ania chumi nei tu chu jerusalem kul pon lama athisia hlun lo tur jerusalem atang hian chatua na om tur wan khopui nei tu i suak kul pon lama om chu ipan veng u ama chau chuan chatuan chol na chu anei ani te kan hriat a poimo hle ani chu hebrai ziak tu in heta hian khomun nget kan nei si lawa atia asoi tum chu ani isua chawin chatuan nun na aneya mun nget aneya ram nget aneya khong nget aneya ke ni ro chu kan khop wi nget beralang jerusalem po kha ang het lawani ti hebrai ziak tu in a hriat awangin hetiang hian a se ni sang som le pangana akhan ti chuan ama zara chuan faka in thoi na he pathian hne na i hlan fawang u chu a ming tan na mui te ra chu ani ti ani a in larna le zol nei ten a chung chang a an puan zong isua krista chung chang an puan zong ti la a chiang ome isua krista chung chang a an lo puan to zong in lar na lo om to te zol nei ten an lo puan to zong te chu a thleng kim ta ne isua huna khan ran thisen nilo ama thisen ngei pa pathianin apom ngein sual tlan na thil han chu atifam kim ta a he juda te in thoina le thil han zong aya tha chatua na ta na ring tu te ti thiang lim thei le ti fam kim thei in thoina chu ani te pathian thuin men thrila juda te in thoina zong faka in thoina ti chau lo chu ti top ani ta vekani pathian tilom tur emo apom tur emo a in thoina si zong le thil han zong chu ti top ani ta vek ani pa ne na in thoina lan thei om sun chu faka in thoina chau he ni ta ni ati ni chu kan hriat tur poimo tak nen ka hria pathian in a fapa min pe ka wanga ama faka in thoina ama faka in thoina kan hui tera kan muya ama fakna ka maya fak ti lam ni lovin kan muya tanga ron ri chua ka pathian fakna kan thin lunga tanga pathian hena lom thu seina pathian fakna in thoina chau chu in thoina hlan tur kan nei chu ani ta ni so wang chuan ama faka in thoina chu kan mui te hen suak fo ro se kan ka hen suak fo ro se te na ani chu chau chu in thoina hlan the ni ta ati ani
hei hi apoi mo hle ani zudaten pathian tilom turin thilhan chi sang an hlan thina thlai thar aniamo theira aniamo bu thar aniamo bong le kel te aniamo berama aniamo pathian lom na tling engma aom lova ama ngein ama lom na tling papa Isu Krista kanin thoina tan kanin thoina tan kan hlan thai ka turin menon pe a chu alom na tling chuania chumi in thoina tana kan hlan chuan le pathianin arun pe khan zudate in thoina zong ran thisena in thoina te thil pe ka ti pathian ti lom tumna ang si zong ka ti top alo ni ta a lali suwa huna chuan faka in thoina chau hi in thoina hlan tur chalo ni ta ti in min khiat tirani zudate dana in thoina le thilhan zong chu alan tu pui thiam te le alan na in temple chopin ti bo anita lalpa thil min ti sakro pui tak mai retu ten faka in thoina mai lo chu hlan tur an nei ta lo lalpa ro pui berro se hosea chuan heti hian alo tia thukeng chungin lalpa lama kir le ila anena chuan heti hian soiro kholo na zong chu labola a tha piang chu pomang che ti chuan kan muira te chu bong pa aya kan ron hlanang che te in kan mui te chu bong pa aya kan ron hlanang che bong pa in thoina kela in thoina berama in thoina thildanga in thoina zong chu seito ang khan ti top ania loma wanga kan mui nge ya pathian faka in thoina chau chu ring tu ten kan hlan thei chuani ta ateni tin zol nei hian lalpan Krista in hlan na wanga kan sualte alak bo huna chuan bong pa te le kel te beram te aya kan muira lom thu soi zok hi kan hlan tur chuani ti hi alo khelo kani zol nei Hosea hian heta aron soidana hian chu wangin thukeng chungin lalpa lama kirle ila ateni lom thu keng chungin lalpa lama kirle ila kan muira chu bong pa aya i hlanang u atiani chu lalpana thu kan zatan malmin som sakro se amen